Diyan mo no naggapon na deta nga issue ang moment na ito'y kabaranggayak lang nang ro na ito'y pada nga barangay official nga daily act nga umay to barangay hall pa to perform my duties and responsibilities. At dalang siguro instances nga haanak makaumay no at ito'y meetings it City Hall o ta Kapitolyo pero sa ano dito mairan ng adaki eskwela. Ngayon, more often than not, adaki to barangay hall, naka-duty. Okay, sir. Ngam pagigiran nyo gamin, sir? Pagtaltalin na udaan nyo? No, ti Rabi, mapanak maturog di lataag at AJT yan di bakit ko. At dabalay mi dito, yung dimit kayat ni bakit ko ti umayagyan dito, isungan no ti Rabi inukuan, di lataag ti papang kupagturugan. So, di pag-awawida man talaga, sir? Ti Rabi. Sir, ano pala, iti mai-akusasyon kin kang da kayon iti dandanunon da, iti parang tap na ogpaperma ka dagiti dokumento? Awan met pa iti imay nagpapapirma nga individual di lataag no may panggap ti dokumento. At dalang siguro one time dete barangay tanod ko idi at datihan nga napirmaan nga barangay clearance pero certification tanaira nga grab review act isu may nagpapirma di lataag. Ngem nam na minsan pa met no dagiti individual nga may agpapapirma awang pa iti napasama ka kasay. No Sabado, sir, talaga nakarikap dati ano tayo, dati barangay. Well, ma'am, Saturday ken Sunday naka-close no ka. Ngem no the emergency cases ang kasapulan ti any clearance or certification especially no pang medical assistance issuean milat ta issuean ko isuda. So, haan mo mabaybayan mo lang, sir, dati duties and responsibilities mo kas may isang punong barangay. Sigun ka dagiti ka barangay at napinbintas pa iti mapaspasamak itan. Gaputa ito lang barangay holen ti papananda pagalan ti clearances or certification unlike before nga they have to go to the house of the secretary, sadan tumapan ken ni treasurer, sadan tumapan ken ni kapitan nga mo pa nagpapirma. Ket tatta ito lang barangay hall ti papapanandan. One stop shop. May salang iti turungan dan, sir, Well, kumbaga. yes ma'am, yes. So, dagiti kagawad mo no kakastoy, sir, talagang awanda dito eh. Adda ngamin schedule da on a daily basis including the health tanod ken health workers at the batang-batang da. So no sindo din naka-assign for that particular day so that to'y barangay hall kadwak no nga naka-duty. So, anat makunam nga rod deto'y nga alegasyon da kontra ken sir nga arig saan da ka nga makikita dito yon masansan ka nga adda ka taag. Diya ka muna natibang panunutin dito di manon nga issue kanya yung kas pag-amo tayo dandali madanunan di election di barangay it's siguro early strategy para ka dita panang perperdi na kanya ngayon tayo ko na I'm true to myself I'm positive nga dagito yung kabarangay ti makaibaga nga napinbintas ti anayas ti trabaho ni kapitan ita. Kasanot pa nagtrabaho tayo, sir, kas may isang punong barangay. Ita. Tay ko na akong daily duties dita. Makita met dagiti mauobraanen nga proyekto. Ken adu ti nagbalbaliwan ti proseso ti pinagsecure ti clearances ken certification. Mas convenient pabor ka dagiti kabarangayan tayon. Dagito yung implementar tayo. So, kadati palang aligasyon dakin ka, sir, kas lapang merdi lang ken ka, kasay ka din? Adda mabalin kunak nga pammerdi at dandan ba mas mapaspasangasangan di election di barangay ken detamet ti bagbaga di kinalabang ko idi pinagbalubal mi nga hanyon tumakit kita no kasapulang kay agpapirma ti dokumento kung kunana idi at ti bagbagada nga jelata ti pagyagenak tatta napaneknekan ti kabarangay kon nga napinbintas ti plastar
ti pinag-issue ti clearances ken certification daday ko nak one-stop shop ito laing barangay holen ti papananda nga kwa pag-secure na awan sa bali nga lugar papananda. Ngam no kasapulan da ka mo sir, sa da ka di parang gilataan, one call away ka. One call away, uri rabrabi no kasapulan nak ti kabarangayak dagita emergency cases adda nga kwa umay tumulong. So kadati pa lang sir na iti mensahe kada iti masakupang nga residente sir. Para kadagiti kabarangayak te imbagak idi agpapaidasigak nga dito'y laing barangay hall ti turungon tayo no at kasapulan tayo nga dokumento isotin na ipatungpalen sipod idi nagtugawak ken isot maipatpatungpal naging gana kadagito nga gundaway awan ti sabali nga papananyo iso nga rod nga da barangay hall tayo ta dito iti pakatransakan dagiti pagkasapulan nyo may panggap ti barangay.